И барт хьуна, чӀагӀ барт беш бу хӀара харжамаш. ХӀара харжамаш соьга хаьттича тахана бакъйолуш дац, ма-дарра аьлча. ХӀокху харжамел тахана вайн мо хало тӀехь хӀума а даьлча. Метте Дала юкъа лелаш долу эладитанаш, юкъа туьллуш долу эладитанаш арахьара дӀадойла. Вайна хӀиттош долу бахьанаш, дуьненан юкъара политика яхкийча, уьш дӀадохур ду вайна. Мел хала делахь, хӀокху хила латтахь, бийр бу-кх вай хӀара харжамаш. Цу тӀехь юкъа туьллуш эладитанаш, сан зерал ша имам кхайкхина. Дала дӀавала паччахь кхайкхина. Ну да, Иштта долу хӀума хилла, цундела харжамаш вай баборина дин чекхбала. Суна бахьана хир ду. Амма суна гуш кхин ду боху. Таханчу кхана хала хир ду. И харжамаш яккхочу. И хала хир дуй хууш, тахана суна юкъара ваьлла, со Ӏад, суна сайн лично атта. Суна атта, хӀунда аьлча со тахана тӀом выиграть винарг со хуьлура, как президент. Ма-дарра аьлча, как главнокомандующий, ас приказ делларг бен, цхьа операци йина ца хилча, жагӀар дӀаваьллачул тӀаьхьа. Ас бен дона, хӀо гӀали тӀехь лаьттаниг, лелларг, хӀара гӀала дӀаса юха дӀа эскарш арадаха гӀерташ болча, ара ца дахийтиг мила ву дона, дийца ца дича, хӀун долуш. И шадерг дина хилча, лелла хилча, ша йолу переговораш ас вовшах тоьхна. Ша йолу внешняя политика России ас вовшах тоьхна. Ас дона формировать йича, ас дӀаяхьийна а хилча. Ас мегар ду аьлча, барамал тӀехдаьлла куьг яздина ца хилча, цхьана хӀума. Ас хӀоттийнарг бен делегаци ца хилча, ас хӀоттийнарг бен руководитель делегаци хилла ца хилча, бахьа. Тоба деш тӀаккха, мичахьа, хӀун ду бахьанех ду шу дона, и гӀертар тахана. ХӀара дона чекхдаллалц собар дина, нехан са а ца гатдеш. Я хӀара бала дона, соьца царна бекъа а бекъа, чекхдовла деза. Я и де боху ас дона, я дона, тӀаккха со юкъара ваьхча а баьлла ас, шайна юкъара цхьаъ бен ма вахийта. Шайна виъ хилахь, шиъ хилахь, цхьаъ бен ма вахийта, нехан бохам беш. И аьлла дара, и важа цара деш дац. Даса сайн дӀа аьлла, шу дика кӀентий дан, Дала дарж дезаш. ТӀаккха долуш ду дона. И хала хетчи, ца хетчи, вовшийн дина къамелаш ду. Суна хетарехь тахана, кхузахь дона, со ца воцуш, кхин хилча а баха, сан дӀа аьлла, мила хилла кхузахь. Цкъа чекхдовла деза вай, цхьа ши гӀулч яьккхина, гӀазкхаш дика. Цул тӀаьхьа дарж доькъур дара вай. И ю сан позиция дона. Делахь накъост, царна бехк йиш яц, вай законца дона, церан бакъо ю. Законца бакъо ю, ас кхин цхьа ма аьлла, тхан ма ю бакъо, ас ю бакъо ас. Законца ю, юридически бакъо ю. Шу ю, массо а эзар дона, миллион нохчий ю. Миллион нохчий дона, шен миллион кандидат хьалха таттий вай. Бакъо яра аьлла. Да, лелаш, бакъо ю бохуш, лела. ХӀун ду те пайдехь? Шаьш деш долчу халкъо, деш долчу халкъан, пачхьалкхан пайдехь хӀун ду те олий, ойла а йой до. Иштта долчу моменташкахь. Я керста, я дона иудейский, я кхин цхьана а дона динехь йолчу пачхьалкхашкахь, амислахь. ХӀара санна йолу ситуаци тӀехӀоьттича, хӀара вай деш дерг дин дац. Хьаллиг цхьана а яц, даже магийна а дац. ХӀара харжамаш а бина бац, хӀара харжамаш ас бар бахьана шуьга хьалха дийцира дона, и сайн накъост ю, ас цхьацца хабарш эладиташ хезна, схьадуьйла аьлла. Схьадуьйла дона, суна и хабарш хезна дона, шуна хӀун хета. Ну, иштта цхьа ясность хир езара, харжамаш хир буй бац дона, ахь хуьлуьйтур бац бохуш, хӀара дарж ду бах, гахь оха. Ва Дела ваза, маза ма лаьа шуна. Билгалдаьккхал де дона. Цаьрга билгалдаьккхина дона, цо юкъа ца гӀерташ, дӀадойтуш ду, цо юкъа гӀерташ, сацо дезаш дерг сацо ца деш. ДӀабе харжамаш. Оцу тӀехь къастор ду вай. Амма дона, цхьацца сан гӀалат хила а тарло, ас ял дуккха, ас шадерг цаьрга дӀадалар дона. Нормально.